Gak ada yang nurut-nurutnya. Babe. Ini lagi. Apa sih mau minta rumput? Seada, Abe boleh nggak sih jual kambingnya? Aduh. Bakal apaan? Bakal biaya kuliah si Pitung. Dia lulusan pesantrennya kita udah syukur. Be, nyak tuh mau beli lipstick, ame bayar arisan. Nyak mas. Neneng, duduk dulu, abang pengen ngomong. Neneng, Neneng kan udah besar, anak perawan tuh kagak boleh malam-malam berduaan sama anak laki-laki. Kan duduknya jauh-jauh, Bang. Mau jauh-jauh, apalagi deket, tetep aja nggak boleh. Perempuan harus bisa jaga diri. Jangan sampai menyalahi aturan ugame. Tuh, lu dengerin tuh kata abang lu. Yang bisa ngejaga diri lo itu bukan abang lo atau babe, tapi diri lu sendiri. Ini kan udah izin samanya. Walaupun nya lu izinin, tetap harus lu timbang. Menurut lu itu baik atau enggak? Iya, Be. Ya udah, sholat sono. Udah mau isya nih. Dengar ya, Papa tidak suka ye main dengan orang pribumi. Ye itu anak Abtenar, anak penguasa yang terkaya dan terpandang di sini. Jadi jangan malu-maluin keluarga ya. Malu-maluin apa? Kan cuma main. Ye harusnya main dengan orang Belanda. Ya, jangan main dengan orang kampung. Nanti ye ikut ketularan kampungan. Ek mau jadi orang kampung. Si Nyodero, aja nih yang udah jelas-jelas orang kampung kagak mau main sama orang kampung. Oka, gak level. Hei, memangnya aja anak Belanda yang mau main dengan ye? Nggak ada sih. Kalau ye tetap main dengan orang kampung, aku balikin ye ke Belanda. Jangan, Pak. Makanya ye harus tetap di rumah ya. Nanti kulit putih ye jadi gosong kayak dia. Kayak tape bakar. Si Nyoderil seharusnya kayak Nyonya Lena, jaga jarak sama orang Indonesia. Jaga jarak, emang nyetir mobil ya? Sudah sana, kamu masuk. Mas Siti, Udin, jaga dia supaya dia tidak keluar lagi. Siap, Tuan. Ada-ada saja. Ayo, Tuan. Assalamualaikum. Bang Pitung, Bang Pitung. Ngapain mau ambil boneka aku ya? Bukan. Kita mau nyari Bang Pitung. Bang Pitung nggak ada. Kalau Bang Pitung udah pulang, kabarin kami ya. Apaan? Kita mau belajar silat. Hah, silat? Nggak usah deh. Kalian semua nakal. Maafin kita ya, Tak. Udah gadoin. Maksudnya godain kamu. Kita maafin kita kan? Nggak ah, sakit hati. Kita janji deh nggak bakal ganggu Ita lagi. Benar. Benar. Oke, aku maafin. Alhamdulillah. Kita maafin kita. Akhirnya kita udah maafin. Maafin. Bye. Waduh, waduh, waduh. Anak perawan aja disatronin 3 begal nih. Kalau mau ngelamar, nanti baliknya pas udah 15 tahun lagi. Sekarang pada balik deh. Ah, calon mertua bisa aja. Calon mertua. Pada mau ngapain sih kemari? Kita mau belajar masak sama Bang Pitung. Sorry. Kita mau belajar silat sama Bang Pitung ya. Belajar masak, emangnya anak gue si Pitung Master Chef? Boleh kalau mau belajar silat, biar lu pada nih bisa jaga diri, bisa juga bawa diri, dan yang paling penting nih, pada tahu diri. Nanti kalau udah latihan sama anak aye, harus pada tahu diri ya. Ya kalau kemari bawa apa kek, pisang, kelapa, jangan cuma tangan kosong aja. Ngerti kagak? Iya, Be. Yaudah sekarang pada balik, besok kemari lagi. Oke guys? Oke, Mas Bro. Bagus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sini makan yang banyak biar pada gendut. Nah, sini. Nah, nih makan nih. Ah, gimana sih nih kambing? Kagak ada yang nurut-nurutnya. Babe. Ini lagi. Apa sih mau minta rumput? Soalnya Abe boleh nggak sih jual kambingnya? Aduh. Bakal apaan? Bakal biaya kuliah si Pitung. Di lulusan pesantrennya kita udah syukur. Be, Nyak tuh mau beli lipstick, ame bayar arisan. Nyak mah segala macam arisan diikutin. Arisan panci, arisan ember, arisan piknik diikutin semua. Lagian kan piknik sama ibu-ibu pengajian berfaedah. Kita ke museum ngelihat industri senjata api, pembuatan kapal, itu kan nambah wawasan ibu-ibu, Bang. Tapi kan nih kambing pada mau dijual bakal lebaran haji buat jadi kurban. Gila. Kambing kita kan berapa ekor? Korbanin atuh aja, kenapa sih? Daripada nyak korbanin perasaan. Ah, mulai deh drama deh. Tuh aja lu, gue paling kagak bisa ngeliat lu sedih. Muka lu nunduk, Kayak apa? kuda catur, mana loyok banget, Kayak apa? terong bakar. Ya udah, kebe jual atuh. Lagian kan Pitung baru pulang dari perguruan Haji Naipin. Nyak kudu masakin yang enak-enak. Lah, masak enak kan butuh duit. Ya kan? Masa kita tiap hari makan nasi lauk jambu air? Ya, lebay banget. Mana pernah sih gue ngasih makan lu nasi pakai jambu air? Pakai apa? Jambu kelutuk. Aja. Nyak, kalau jadi jual kambing, ayah mau nemenin Bang Pitung ke Tanah Abang. Iya, nanti kalau Bang Pitung datang, bawa aja nih kambing buat ke Tanah Abang. Belum gue izinin. Yalah, Abang kan juga pasti ngizinin kan. Kan Abang sayang sama aku. Kan abang saya nggak sama aku. Ngomong lu kenapa begitu? Stroke ringan. Jadi you yakin orang pribumi akan menjual di tanah? Yakin, semua bisa diatur. Kalau ada gulden, semua akan pindah. Bagus, bagus. Jadi rencananya kita akan segera membangun kos-kosan di sini dan juga sebuah tempat hiburan untuk dansa-dansi. Hiburan, Tuan. Saya siap Tuan jadi keamanannya. Saya siap, Tuan, jadi penarinya. Kamu masa jadi penari? Ayo, ayo, wae. Hei pribumi, siapa itu punya nama itu gadis? Namanya Nining, Tuan. Nining? Ini Nining? Itu kening Tuan. Oh ini bukan? Bukan. Oh iya. Anak Tuan, sini Daryl. Sering main ke sini, Tuan. Si Daryl beberapa kali main ke sini. Tidak bagus, tidak bagus. Anak Ye harus dikasih tahu. Anak Belanda jangan disuruh main ke rumah pribumi, eh? Tidak bagus. Bener tuh. Wih deh. Bang Abi, banyak turis nih. Nah, ini kepala desa, Bang Jack. Minggir, minggir. Jadi begini Pak, Ye kalau mau punya banyak uang, Ye harus bisa menyuruh orang-orang the camps ini untuk mau digusur tanahnya. Oke? Maksudnya? Cakep nih burung kesayangan Babe nih. Taruh dulu deh di atas deh. Kenapa ini anak? Si Boncil hilang. Hah? Boncil? Siapa Boncil? Sini, sini, sini. Sini, sini. Kenapa? Kambing kesayangan Ita. Oh, itu mah dijual sama nyak lo. Hah? Dijual? Oh no. Nyaknya mana nyak? Ini anaknya nangis nih. Kita, kenapa nangis? Boncil kok dijual? Nyak lagi perlu duit. Ya pan, Be? Au, babe mah masih ada duit, walaupun gak banyak. Kenapa nggak jualin kambing lain? Kebawanya kagak sengaja si Boncil. Maafin ya, Neng. Gantiin si Boncil. Iya, tenang. Ntar Nyak gantiin kambing yang baru, yang lebih cakep, hidung mancung, mata biru, badan mulus. Kita mau kambing bukan artis. Iya, ya Allah. Mana Galak amat anaknya, kayak maknya.